Le père et le fils attirent toujours les foules lors de leur tournée dans les villes européennes ainsi qu'au Shrine, rouvert en 2000 par Femi, et où, férus de musique, nostalgiques de Fela et expatriés européens se retrouvent chaque week-end. Avec leur double album commun intitulé Legacy, Héritage en français, père et fils étaient nommés cette année aux Grammy Awards, les récompenses américaines de la musique, dont la cérémonie s'est tenue lundi dernier à Los Angeles. Mon père, je pense, a eu l'idée du nom Legacy et du plus à la fin, en ce sens que c'est dans le continuum. Ça ne commence ni ne finit avec nous. L'héritage va toujours grandir, ça va toujours progresser. Ce n'est peut-être pas musical, mais l'idéologie de la famille sera toujours représentée. Il s'agit de la 5e sélection aux Grammys pour Fela Kuti, qui a commencé sa carrière en jouant dès l'âge de 17 ans aux côtés de son père, le légendaire Fela. C'est la première pour Made Kuti. À 26 ans, il joue tous les instruments enregistrés sur les chansons qu'il a lui-même composées pour cet album, qui est son premier opus: saxophone, trompette, piano, guitare, percussion et basse. Dans la famille Kuti, un autre fils de Fela, Seun Kuti, a également été nommé aux Grammys en 2018. C'est très excitant pour moi parce que c'est mon bébé, c'était un bébé, je l'ai vu grandir, il est maintenant un homme et c'est incroyable, c'est tellement beau. Il ne sera pas mon père, mais il aura un peu de mon père en lui. Il ne sera pas moi, mais il aura un peu de moi en lui. Ce fut un grand défi pour Madé de marcher sur les traces de ses ancêtres. Mais il a monté son propre groupe et a joué de tous les instruments sur son premier album. Son père est très fier. Sur la scène, torse nu, pantalon ajusté et saxophone accroché autour du cou, la ressemblance entre Made Kuti et son grand-père est frappante. Le musicien fait courir ses doigts sur l'instrument familial tout en dirigeant son groupe avec lequel il répète Free Your Mind, le titre phare des Legacy, sorti en février 2021. On y décèle des influences rock, mais surtout le génie de l'afrobeat de Fela, musique répétitive et hypnotique mêlant le style high life, la polyrythmie yoruba, le jazz et le funk. Ça m'a pris des années, regarde. Ma vie était misérable et pour me retrouver dans un tel chaos, parce que mon père était énorme. Maintenant, il a un grand-père énorme, un père énorme. Et puis, pour se retrouver tout de suite, c'est beau. L'attitude calme et posée tranche en revanche avec celle de son grand-père, énervée et exubérante. Les paroles sont, elles, restées les mêmes, engagées. Dans sa carrière, Fela Kuti n'a cessé de dénoncer la corruption des élites, la dictature et le pouvoir des multinationales, se servant de sa musique comme d'une arme. Les Nigérians voient Fela comme une figure de liberté et de justice, un esprit révolutionnaire qui vous permet de vous battre pour ce que vous croyez, dit Made Kuti. Un quart de siècle après sa mort, Femi et Made Kuti dénoncent les mêmes mots. Le Nigeria n'est plus une dictature militaire et a renoué en 1999 avec la démocratie, mais la corruption endémique, l'extrême pauvreté, les inégalités criantes et les abus ont perduré.